vun de grousse Sujeten ass de Remix Art. De Remix Art, dat bedeit, dass do déi ganz Sparten aus der Konscht zesummekommen, sief et bildend Konscht, Fotografie, Molerei, Literatur, Film. Ee grousse Volet am Remix Art ass d'digital Konscht. Digital Konscht ass ass eppes Neies, wat et zu Lëtzebuerg esou nach net onbedéngt gëtt. Et si wéineg Kënschtler, déi an där Thematik, an deem Beräich schaffen. A mir als Esch 2022 wëllen dat e bëssen, wëlle mer dat opgräifen an och einfach dem Publikum méi no bréngen. Mir hu fir Digital Konscht hu mer eng speziell Plaz um Belval, an zwar ass dat eis Möllerei, wou mer binnen, wou mer während 10 Méint verschidden Ausstellungen zum Thema digital Konscht weisen. Wichteg fir eis als Esch 2022 ass natierlech, dass mer Barrièren ofbauen a fir dass d'Leit och einfach den Accès kréien un der digitaler Konscht, well et sinn awer wichteg an och schwiereg Themen, an dass mer do einfach dann eng Plattform schafen, wou d'Leit kënnen och aktiv kënnen matschwätzen, matdiskutéieren, Froe stellen an dass mer einfach dee Wee accessibel fir jidderee maachen.